Kano misingilo boros kadazan dusun. Let's learn kadazan dusun language. Jom belajar bahasa kadazan dusun. Kopi sanangan, yoku imongingia obel, tadau baino, kano misingilo toko bangsa-bangsa kalajaon. Id kumaiso dalam bahasa Melayu pramugari. In English, air hostess. Idsuang boros kadazan dusun para mugari. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, muka pramugari itu sangat cantik. In English, the air hostess face is very beautiful. Idsuang boros kadazan dusun, olumis tomo drabas dilo para mugari. Id kemoduo dalam bahasa Melayu, pendidik. In English, educator. Idsuang boros kadazan dusun, mangangajal. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, pengajar itu bangga karena saya cemerlang di sekolah. In English, the educator was so proud of me for excelling in school. Idsuang boros kadazan dusun, otood imam mangajal soira nakalantoy oku id sikul. Id kumotolu dalam bahasa Melayu, juru terbang. In English, pilot. Id boros kadazan dusun, popotulud kapal. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, abang saya bekerja sebagai juru terbang. In English, my brother was work as pilot. Idsuang boros kadazan dusun, poing kalaja itabangku sabagi do popotulud kapal. Id kumapat, dalam bahasa Melayu, peguam. In English, lawyer. Idsuang boros kadazan dusun, luyal. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, peguam itu memberi nasihat peraturan kepada kliennya. In English, the lawyer is giving regulatory advice to his client. Idsuang boros kadazan dusun, manahak iluyal do ponon sunudan keoturan kumaha klien daw. Id kumolimo, dalam bahasa Melayu, juru tera. In English, engineer. Idsuang boros kadazan dusun, engineer. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, juru tera itu sedang melukis bentuk bangunan. In English, the architect was drawing the shape of building. Idsuang boros kadazan dusun, memelukis engineer the bentuk bangunan. Kalajai kumonom, dalam bahasa Melayu, askar. In English, soldier. Idsuang boros kadazan dusun, susu mangod. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, adik lelaki saya sedang melukis gambar askar di buku lukisannya. In English, my younger brother was drawing the picture of soldier in his sketchbook. Idsuang boros kadazan dusun, mama warana itadiku saiku do gambal susu mangod id buuk linukisan daw. Sumusuhud, dalam bahasa Melayu, polis. In English, policeman. Idsuang boros kadazan dusun, polis. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, polis yang berdiri di tepi jalan itu sangat tinggi. In English, the policeman who's standing on the side of the road was very tall. Idsuang boros kadazan dusun, akawas tomo drinanggo tinan id pulis id poing kakatisan talun alun. Kalajak kawalu, dalam bahasa Melayu, mekanik. In English, mechanic. Idsuang boros kadazan dusun, mekanik. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, mekanik itu sedang membaiki engine kereta yang rosak. In English, the mechanic was fixing the broken car. Idsuang boros kadazan dusun, mekanik dilo memonsoi engine kulita di naraag. Kalajai kosiam, dalam bahasa Melayu, penyanyi. In English, singer.
Idzuang boros kadazan dusun, lulu moyo. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, penyanyi itu sedang menyanyi di atas pentas. In English, the singer is singing on the stage. Idzuang boros kadazan dusun, momosinding ilulu moyo id sawat dimbangan. Kalaja kohopod dalam bahasa Melayu, pelukis. In English, artist. Idzuang boros kadazan dusun, momo molukis. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, pelukis itu sedang melukis di dinding sekolah. In English, the artist is painting on the wall of the school. Idzuang boros kadazan dusun, momolukis momolukis id limput sikul. Dalam bahasa Melayu, bomba. In English, fireman. Idzuang boros kadazan dusun, bumba. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, adik lelaki saya bercita-cita ingin menjadi seorang bomba. In English, my younger brother's ambition is to be a fireman. Idzuang boros kadazan dusun, iman imanon di tadi kusaiku noponga sumiliu dosong ulun bumba. Id dohuri dalam bahasa Melayu, pekebun. In English, gardener. Idzuang boros kadazan dusun, kuku mabun. Pemitanan ayat, contoh ayat, example of sentence. Dalam bahasa Melayu, rumah pekebun itu sangat besar di kampung. In English, the gardener's house was very big in the village. Idzuang boros kadazan dusun, agayo tomod walai I kuku mabun id kampung. Om gisom hitino pembelajaran boros kadazan dusun tadau baino. Ponsiko.